Hello sopite tunin zong to sim tha khat ngai ding in ka hin lem chi uve tunia to sim isei diu hi sopi james kip genin a hin su da hin a chei na ge anangai si din ka hin te mu ve tun to sim ana sei pan tau te khusung khat na hin nu pa khat hi a ki chen kal han kum nga ahung hling tan hin la amani kum hi zat a ki chen hon wangin cha le naw anei hlon po na hi amani zong bol thei chan a bol hanin doctor akivet sa hlon lo ka le tawdam ho komin achi zil hanin hitia naw nei na dinga ipi a bol han wang chun amani ding chun imacha apa chom po na hi amani zong naw kinai ta ponte atil hon tan hiti chun thlasi ta in hin khu a hin mang hlonin in chen zong a hi na bang ta in asem hlon ta po na hi amani zong hitia ki ngai si ta a hon lai ta chun nikhat hi azinu nga nyau chu ahung dam mo ta na hi le ama zong agan na thei penin hospital achi tan ama zong anat na chu imadang ana hi lowin naw cha a oi sunga akizil na chu thani ho ana hi ta na hi ama zong chi thu ahin za do phat chun akipa awalin in hluna azipa thang boy ko ma seiding kal chu anga lel le ta na hi nira ahung hi phanin azipa ahung hlung ta na hi le azinu ke padan chu amu na hi le aman zong naw ibithu hitam na ke pa tu wale ati na hi le amanun zong heo ima a hi poi mo a nei ngei lut na ho hi ka gel le ka ki pa e ati na hi thang boin zong an anetan imut ding chun zal khun azon tan hi nga ne win zong heo thil khat ka sei di ham ati le thang boin ipi ham sei tango iga ngai khom thla a pha hello ham ati na hi le nga ne win zong heo tu ni chu kadam mo valentin hospitala ka kivet sa he ati le thang boin zong na ipi na ham naw ati na hi le aman zong heo imacha atipoi ahin thil khat kan za e ati na hi le thang boy zong alung the hle in ipi thil lom lom chu na za lom lom ham ole in mai nu to mi na sei sit thon le thu ta nan za khat kit he tam atin nga ne win zong heo chuti sei hi o mi sei sit ka nga a hi tai atin anui hlon ta na hi thang boy zong ale naw ipi thu lom lom ham sein ati le nga ne win zong heo kanat na chu kasunga hi naw cha akizil ta ye thani anahling tai ati le thang boin zong ata san pon tot thiam ji e aga ati le aman zong hospitala aga kivet sa na result chu avet sa ta na hi le thang boy zong akipa le zeng in hi chunia ki pat chun amani zong pathenin dam na api hon na le nu le pa hling set ahung hi thei hlon ding chu akipa le hlon nin a hi phal le ni ahung chal chalin a hi le thako zo hin nga nyau zong anaw nei phat ahung hi pha nin hospitalin agachi tan hi ama zong pathian lung sit zal chun naw zong ima bui loin anei tha thei tan hi naw a hin nei chun nurse nu in zong he no na wang a pha e chanu hoi ta ni na nei e ati le nga neo zong alung dongin sister itidana ong ati na hi le nurse nu in zong nanaw chu pengkop hi e ati pi ta na hi le ama zong akipa na ban chun akipa le zingin a hi hiti chun thang boy le nga neo zong kipa ta in che na hin sim hlon ta na hi ama ni zong acha te ni chu angai lut hlon wal ji chun lucy le rose asa hlon ta na hi nikhat hi nga neo anu le pa zong naw wedding le naw an dop din ahung hlon ta na hi le thang boy in zong na hung hlon nga la hi le ken bazarin social ka cho inge atin garneu chun achei ta na hi nila lang an hon phat a hi tan thang boy zong in lang ahung kile lo pha nin nga neo zong alung dong hle in na hi hitia alung don lai ta chun khusunga golang khat hai the thu in ahung hlei lut tan
hi tin a hin sei tai heno kapa thang boy chu lamlin langa tata khat to agari neo akitat to kha e ahung ti ta na hi le nga neo zong agan na thei penin naw cha te ni chu anu avet sa in apa to lamlen langin a hlei su hlan ta na hi amani zong amun agal hun hon le lamlen lai ta chun mi khat athisa a analum amun aman zong aga avet le pon a ki khu a hi zi chun aga che nai jin pon chu aga ho do ta na hi le a sen zi ngei ta thang boy chu ana hi pha nin ama zong a king bet se nin imacha sei theilowin apa chu akitu in akap ta na hi azi pa mel amu chun hiti na sei tai heo anne phat hitalo ham hoi chi ham na social cho henu le hepan nanga le hlone heo hungo kile tai te atin naw cha kamin akap ta na hi ama hon jong ambulance ako un in langa ding chun aputaw vina hi khusung mi te jong ahong ke khomun thang boy vuina ding kin chu apanun loi khat chu hlan hu lai din achi uvin hi ti chun bol thei chan a bol taw vina hi azing ni khuin nga newin zong azi pa thla na thu seiding ati na hi le thu sei thei talawin a hluta na hi ama zong khu helowa om ji chun hospitalin apuyun nga neo hospitala om ka chun azi pa thang boy chu an koi do a hitai phalle ni khu kumle hla ahong chal chalin a hi le luchi to ros zong school kai thei ahong he han tan amani zong school akai zi hlonin nga newin lo langin na atong zin acha te ni chu a hin kho kha tan hi rosle lucy zong pathin lung senin aloi ho sangin lekha zong athim hlonin chule chan zong athim hon hle na hi skula zil kung hon zong lekha athip hon ji le chan langa aphat hon ji chun angai lu vin chule amani hi school zong free in akai hlonin na hi nikhat hi amani zong school suti a hi hlan ji chun rose in enu tuni lawa kong hlon di he atita na hi le anun zong he nge boy hung hlonin ka koma num thon le nom ka saji e atita na hi ama ho zong lo langin achi tawvin lo na a hin tong pan tawvin hi lucy in zong enu thilkhat ka do di ati na hi le nga niawin zong he nge boy nei dongin ati na hi henu kapato kei koizo ko hoi hlonam ati le anun zong boy na pan kilo hlonin tin na hoi hondan ati na hi le aman zong henu tu hin kapaum na lai le nup ka sa hlon na bana nup ka sa che hlon mong mong di a hi e ati na hi le nga niawin zong he nge boy ken zong nom ka sa di he atin hiti chun akho lim limun nom ta in na atong un nila lang ahung hi phanin ama ho zong in langa ahung kile taw vin hi khulan mol a hin pha nun lucy le rosin zong henu kapa komin ka chi paute ati na hi le anun zong apui ta na hi apa hlan mun a hlun pha nun lucy in hiti na sei tai hepa nang hi zong le chun keile rosin kanu kan ke pa sa hlon ding chule ni khu khat ding lo hlin na ka hin nei hlon tho tho ding a hi atin akap ta na hi nga ne win zong hung hanin boy igei tawve atin apui su tan hiti chun hin khunom ta in ahung khosawun a hi le lucy le rose zong class 12 a hin chai hlon ta na hi amani zong nunga hin khu a hin manghon ta na hi le amel hon a hoi ji chun golang tin chening azol ziwvin hichigam kai za chun amani u cha chu amin phau hle hlonin a hi ama ho khusa chun golang me hloi ta khat aumin amin chu thangboi mama a hin ama pa chun rose chu alung si hle tan hi ama pa hi anewa pana nunga hel khalo chule nunga to zong kiwop lo a hi ji chun rose alung si hle wang chun seiding chu aza acha hle in hi
Amazon Rose alung sit na thu seilawa om jing phat chun aloi le pai hon zong bai iki thu diu a hi Rose ku nang dia izol do tho tho diu a hi ati taw vin a hi hinla Rose zol do on denga chu anu lung hol anga ye aki tiu vin a hi ni khat hi thang boy zong aloi ho to Rose day in a chun hung taw vin a hi achi ni ta uchun Rose le Lucy zong in a anum thon pon izi chun ama hon zong Rose nu aki ho limpi taw vin a hi thang boy zong nga neu ko ma chun eno na chanu Rose khu kalung sit mong mong a hin ama ka chan thei na dinga ipi ka bol di ham ati na hi le aloi khat chun thang boy tu hu ta chu a hin beng pu la in aman zong aloi pa chu aga aven hi le aloi pan hi ti chu ki sei di ham za chat he dom domin ati le thang boy zong gu thim ta in ale ipiti ka sei di ham ati na hi le aloi pan zong a keng khu pi tu in lang ki ka hlem sa in lang ki thu min chutile acham lowa nom di a hi ati phat chun thang boy zong hi tia chu ki bol ji mong a hi sa in ahung ki ka hlem sa ta na hi aman zong aloi pan a sei bangin nga neu keng khu pi chu atu in Rose api na ding chun athum to aka achuti tho ta na hi aloi ho zong abol ta be phat chun aza achawin azam gam taw vin a hi thang boin zong Rose chan na di a hi phot le atin ataw lulunin a hi le aban sei be ding a het lo phat chun aloi ho ga ki do ding atin aga anung vet le aloi ho koima om lo phat chun ama zong za cha akisan ading do gang chalin Rose nu kom chun henu jingle hungkit tangi atin imadang seilowin azam pei pei ta na hi ama zong hitia ahung zam le Rose le Lucy to lampin akitu taw vin a hi le aman zong Rose amu chun aza chat na banin aza cha che che in hi Rose te ni zong in aga lut honin henu to hung thei do pa chu koi hi ya aza chat tu na lom lo me ati na hi le anun zong koi dang hi di hei na ji di pa hi khume ati na hi le Rose in zong hitin an se kanu ta zong hi azat zat a hin vodo ji e ati na hi le anun zong hitin a sei tai boy ka het lo ka a hi ki ngai pi na nei ham ati na hi le Rosin zong henu kamangin zong kamang mat kha nai hi e neulaya kapa ko ma ka kitip na bon ki mol so nai lova twa dong mathu naga sei ati na hi le Lucy in zong henu keini hin nang ki pa na ding le kapa ki pa na ding kabol do hlon taka sia ka zinei hlon lo ding a hi ati tan hi le anun zong he nge boy na pa ki pa sa hlon tango ati na hi hiti chun ajing ni khu ahung hi kit tan nilha zan lang ahung hi phanin thang boy zong anu le pa ahin ki puin Rose te in chu ahin zon taw vin a hi Rose te nu cha zong noma ana to pe do chun thang boy to anu le apa zong ahung pha nun Rose in zong thang boy chu aven to na aga alan hung to he pa aga ati le thang boy pan zong boy ke zo hi he pa nei ti di hi ya ama hi ka chapa he heo na ti di he ati na hi le Rosin zong he pa nang zo na khang dong zo bo ve ati na hi le Lucy in zong cho kithimin ne ipi mi nang via ahung zong beilam hi chume ati ta na hi le ama ho zong anuyun ato khom taw vin hi thang boy apa zong ahung ding do in nga neo thang boy jin na chanu Rose thu a sei sei in ko hung vet u cho ati na hi le nga neo in zong eo ki phatlam sa atin hiti chun thang boy nu le pan zong Rose amodia adei hondan le thang boy in alung si dan ho asei in hi chuphanin Rose nu in zong eo ipi hi le ke ho zong ung ke ho to wing ting chu ting le nang ho zong tu le be hin ki puyun lang nom ta in anaki ho naute ati pi ta na hi
ama ho jong hiti ding chun aki ho un aki khen taw vin a hi anaki ho na bangu chun thang boy pan jong atu le abe a hin ki puin rose thum ding chun ahung kit taw vin a hi ama ho jong aki ho un a hi le rose dong ute atiu vin a hi le rose in jong he nu le he pa te ho na modiu wa nei dei uchu ka ke pa e kei jong da po nge hin la kapa ko ma kan ke tip na kamol so lo zi in azole kapa lasi na boldo khaleng hoya wang phat ka chan di ham a hi theile ken jong ka zo chanin kapa ko ma kan ke tip na doctor hi ding chu ken hin ki tup do phoni nge ati ta na hi le thang boy pa jong ading do in achuti le ken rosi doctor asim na dinga sumle pai mazo si ken ka mo pu ding doctor ahung hiya ka chapa to dama akichen thei hon le ken zong ka cha banga ka ki sin di hi atin hiti chun a kheu hlawin a ki hen tawin a hi rose le lucy in zong le kha asim ban hon asim hlonin rose in asei bangin doctor lang azilin lucy in zong service su thei thei asun ta na hi hiti chun kum nga zo hin rose in zong anatup jing doctor chu ahung hitan chule lucy in zong inspector akisut do tan hi nga neo in zong acha te ni mai cham sempi ding atin kin a hin gong tan hi kin ni zong ahung hitan nga neo zong ahung holim tan hi tunin kazipa umhen lang hile acha te ni lol hin ni khuwa hi ki pa thu hian lang acha te ni phathei bu na anei no ma asai no ma ding a hin la tunin ka changa ka din hi ka ki song lal he in a hi atin imadang sei thei lowin akap den ta na hi le lucy le rozong anu komin ahung ding hlonin rosin hitin a hin sei tai he no ipidia na ka ham tunia hi ei ho dia ki pa ni kho hi chume ki pa ni khwa koi kap ngayam atin anu chu alem thon ta na hi nga neo in zong hitin a sei tai uthang boy thangwana kon nei hin veovin na lungkim tan te na kacha te ni ali thlona lolhin na anei ni hon le ke pa ta kalam di he na ti hi lo ham tua ipidia tongdon pha lowa na him atin akap den ta na hi mi pin zong nga neo chu atil khawun hiti chun a hlem bi tawin hi kin le dong zong ahung ki chai tawin hi le anaki ho na bangu chun thang boy pan zong atu le abe cheng a hin ke puijin rose thum ding chun ahung kit tawin hi le ama ho zong akinup to un thang boy le rose zong aki cheng thon ta na hi alang khana lucy in zong zi a hin nei ta na hi le amazon ten lucy zi pa chu mi naw pa a hi zi chun nga neo umpi ding chun a hin sol tawin hi phan le ni khu ahung chal chalin a hi le nga neo zi pa thikal kum som thum ahung hling phanin rose zong azi pa to anung sangin ahung hlonin anu komin henu tunin lucy to azi pa to ibonun kapa hlanin gachi ute atin ama hozong chi ding chun akigong tawin hi ama hozong aga hlung tawin hi le rosin zong hiti na hin sei tai hepa kaniau laya lucy to kanakitip na thon kamol so thon tan chuzong le hin khulum ke ya mun pi ding in zizong kanei thon tai atin akap ta na hi chom khat zo hin lucy le rosin zong anu thon chu angong koi thlonin hitin a sei thon tai eno nangzi in gen thei ka ki sapoi ati thlonin anu chawin aki koyun apa hlan chunga chun ato taw vin hi phat ahung gei phanin ama ho zong in lang ahung kile taw vin ama hon zong ki pa ta in an ane khomun hiti chun ki pa ta le lunglei selin a khusa jing taw vin hi thusim hi chan hin aki chai tai a chaina chan hin ngai do zo si chunga
ke pa thu sang ta ka hin phong e